Welcome back to Hi Now Daily. We have a new segment in our series that's aimed at celebrating and showcasing ʻōlelo Hawaiʻi. Let's meet the guest host now. Welina ke aloha o ka ʻāina kākou a pau and eia māua ʻo Kaʻiu a ʻo wau kēia ʻo Keʻalohi ma kēia ka māhele pūkaʻina o Hi Now Daily o kēia pule. Mahalo kēia kipa ʻana. Aloha kāua. Aloha nui loa kāua. Ua manaʻo māua e hoʻolauna iā māua iho iā ʻoukou ʻoiai ʻo ka hoʻomaka ʻana kēia o kēia papahana hou ʻo Hi Now Daily ma ka ʻōlelo Hawaiʻi piha. ʻO wau kēia, ʻo Kaʻiuokalani Dames, he kupa wau no ka ʻāina ʻo Waiʻanae, no laila mai wau, a ke noho aku nei nō wau ma Hilo, Hawaiʻi i kēia mau lā me kuʻu ʻohana. ʻAe. A pehea ʻoe? A, ʻo wau, no ka ʻaoʻao pulu o ka ʻāina nei a ma Oʻahu nei, no Waianu, Waiahole, Koʻolaupoko, kēia, noho wau i loko o ke awāwa o Mānoa i kēia mau lā, he ʻāina hoʻokama nō hoʻi naʻe ʻo Hilo noʻu kekahi, a ma laila kekahi pilina o māua, a ma laila ko māua hana nui ʻana i loko o ka hana Mele Manaka, a pēlā e loaʻa ai ke, ka pilina e hana ai e mālama i kēia Hi Now Daily, kēia māhele pūkaʻina Hi Now Daily i kēia mau lā. A no laila, i kēia manawa, he, he wahi haʻawina ʻōlelo Hawaiʻi pōkole wale nō kā māua, a no kēia hoʻolauna nōhie ʻana, Ka, ka hoʻolauna maʻalahi e aʻo ai kākou, e hoʻomaka ai kākou i ka hoʻohana. A ʻo ia. A no laila, ua ʻoiai ʻo kekahi o nā huaʻōlelo Hawaiʻi laha loa a puni ka honua, ʻo ia hoʻi ke aloha. Aloha. A no laila, ke aloha ʻana aku i ka poʻe, e hoʻomanaʻo paha kākou i kēlā mele kaulana a ka Mōʻī Wahine Liliʻuokalani, Aloha ʻoe, ʻeā? A no laila, ke aloha aku i ka poʻe, Mai poina e koho, aloha ʻoe, ʻo ʻoe, aloha ʻolua, aloha ʻoukou, aloha kāua, aloha kākou. ʻO kekahi mea e makaʻala ai, a nui ka, nui ka lohe ʻia ma Kauahi kēia mau lā, ʻo aloha iā ʻoe, aloha iā ʻoukou, a ʻano ʻokoʻa ka manaʻo, ʻaʻole no ke aloha ʻana ma ka wā e hui ai. No laila, e hoʻomanaʻo kākou i kēlā mele ʻo Aloha ʻOe, a pēlā e aloha aku ai i ka poʻe. A, mahalo. A ʻo kekahi hiʻohiʻona, kekahi māhele nō hoʻi o ka hoʻolauna ʻana, a ʻo ia hoʻi ka, ka hoʻolauna ʻana i ka ʻāina, a, ka ʻāina hānau paha, a, a laila ka ʻāina noho kekahi, ʻeā. A ʻo ka ʻāina ka mua, a ʻo ke kanaka ma hope mai o ia. A no laila, aloha ʻoe, aloha kāua, a laila, noʻu nei, a no Waianu mai au. ʻO ia hoʻi ka ʻāina i hānau ʻia ai au. No Waianu mai au. Noho au i Mānoa. ʻO ia koʻu wahi e noho nei i kēia mau lā. A laila, ma hope mai, ʻo Keʻalohi koʻu inoa. ʻEā? No laila, aloha ʻoe, aloha kāua. A no Waianu mai au, noho au i Mānoa, ʻo Keʻalohi koʻu inoa. He, he hoʻolauna pōkole wale nō kā kākou haʻawina mua loa o kēia pūkaʻina. Maikaʻi wale nō. Maikaʻi. A no laila, a hui hou aku nō kākou i kekahi hui ʻana ma kekahi māhele pūkaʻina o Hi Now Daily. Aloha. Aloha.